Odokké sé dolung sopé okkom na mél gíta gati. Édém kaboma émna mél. Mane ngolu jiman pare aidopé shooting iyé. Cinema scene kapodan na lenyibo. Moyad sok meaning dé ngolukké moyad nam dé na, tani moyad nam dé. Belan né mo pusuk ke lala dung. Ya, ya, ya. Sém Omi dolek channel sém silo ngo bike start kamampé start bidung, odokké silo bígom gídung mane sopé luijan sé Bera Sapori émko Karkar. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Ngok Momi Doley Official YouTube channel sokké appíngém lékoda kumríksudungku. Odokké silo ngo dung Karkar dolu so, 2024 so ngolukké notun ngolukké Mising film ako lendung. Mising film dok amin dé Moyad. Odokké to guys, silo mane 2024 so ngolukké first lengo dé, émpil sopé ngolu gídung silo mane, Moyad dok muhurat ngolukké silo kolokké arombo ebong. Shooting tang kolo gídung silo mane muhurat silo kolokké start iyé. Moyad émnam dok first silo kolokké mane muhurat dé. Shooting aipé kapodak tu, ngokké supak shooting kama, shooting tang kolo gídung. Sé ngolukké Dimple bai actress. Muhurat idubo, arombo dubo. Kumríksudung appíngém. Silokké ngolukké anupé lenpané Mising cinema Moyad, The War Against the Enticement émnam cinema dok muhurat ager tarungém ngolu gerro biyabong. Hero, hero. Odokké sé ngolukké Bobes kai, aidung ai? Aila dung baru jentene. Kumpa suporung appíng Mising régam ai. Ngo lékopé gítung mane bolokké bulu bíngom dukbom bitunam paibona. Dibrugarh okké dukkola bí bolo Jamjing bo sadung, odokké gísaru bonai. Ngo lékopé. Lékopé. Odokké Moyad cinema so ngolukké Bobes kai bísin mane acting iyé, aidopé. Ai, oko part dém laison kinmato acting iyé bonna. Dung émdak part ko ngok tani sok loi milin part ko dung. So, ngo tu supak first time korim no, acting. Odokké aido bipam na sesta ya appíng aya bilang ai. Appíng kabilang ngok acting inam kosin, first bar entry marisu eta bhal role. Aipé moye nolu baru. Odokké Tenbi bísin dung émpé omme abbo. Amnyi dé mane dhamaka ai. Dhamaka. Odokké sé Moyad émnam cinema sosin mane bí ngolukké Tenbi Birma bí acting iyé. Odokké Muksub do tu acting ika, aipé kapodak gai. Ebar sin mane ngolukké Moyad émnam cinema so kapo ipé na sina sangam saglík dung Tenbi Birma ma. Odokké hajo ko koi luto. Mépodan sé okai? Aipé mépoda okai ayo bi. Hai, édém pabo nai. Guys, sé ngolukké mébom suna ngolukké actress Dimple bai, first time ríksudung. Ríksudung. Aidung ai? Aidung. Aidung ai. Ngo sin aidung baru. Mane muhurat ikolo mane ngo besi time ém pato mam paibona mane okai dém prosad dém ora dudo do apu dé pan gura na pikabona. Émpigalok mane sé dokotingko ukum sopé ganggi kula ngo Dimple bai ma luposudungku. Odokké sé ngolukké Moyad émnam cinema so ngolukké Dimple bai main actress dém paibona, main actress pé dung. To nok okaim tu katíla dudang ngo na. Film acting sonam kuram appíng everything appíng kadak bona. Thank you. Odokké sé first tu first time pabo. Mane 2024 sok first pabona. Édém pabona. Odokké bulu igot dungku bom paibona Mising cinema so ai. Odokké kapé mésudun silo? Aipé mépodung, karon supak 24 so first mane, first ma first week sokké shooting ibegla. Ibeglang kulai. Mépodung aipé. Odokké 2023 no duko Mising cinema ngam iton? Odong oke, ekhon ko ikang o. Ekhon ko, oko déga? Nisek dégai. Nisek dégai. Odokké music video ika baru. Music video. Duita tinta ko bo. Nokké dui kabon music video, odokké video full movie dui kabon. Aro hisab pai ko supak. Hisab mo to hisab mai langku mai. Langku mai. Appíng kabito bo puna, kabidakji. Mane ngolu jiman pare aidopé shooting iyé. Mane, dik pakdakji 100% diyé. Odokké nolu appíng support mole aidak bon. Appíng odokké Momi Doley Official YouTube channel sém subscribe bilang, comment bilang, odokké share bilang. Tani sé dik cute dakji, édém pé nolu sin appíng aya bilang. Thank you ka, Moyad cinema so ngolukké director ngolukké Ajakai. To kumríksudung, ngolukké 2024 so, ngolukké anupé ngolukké Moyad émnam cinema so ngolukké Ajakai bí lalentung. Odo, mane Moyad cinema sok bikhoye ajo Moyad émna kapila émtun. Ajo kadam, ajo ko lukanti ngoluk Mising réngam so. Ngolukké actually, Moyad sok meaning dé ngolukké moyad nam dé na, tani moyad nam dé. Édémpé ngolukké porinam loi ba dolung taniyém ngolukké moyat kinchuman tani, dolung tani বুলি নহয় actually. Kinchuman taniyém moyat la yayéla manam dok loi. Concept to ভাবি পেলাই ngolu cinema kon Moyat nam disu. Ngolukké silo kídíng Hubong aru itobong, odokké supak kídíng ngolu shooting ekta duita mo silo iyé. Ngolu continuous mane longa day night longa yuma ibong. So dolung sapling aru iyéné aru oinu location? Ngolukké location dé dung, Dibrugarh dung, Guwahati bosin iyéku, odokké Arunachal losin iyé, odokké dolung shot dém ngolu la. So lapoyé bonai first dém na. Odokké guys, nolusin kabekyépé ngolukké so ebosor okai so release? Ebosor mane 24 arang so release iyé bonai. Odokké nolusin kapayé, aru appíngé toyala duto. Sé ngolukké Ronju kai bísin gípíla dung, mane koyubé gípí dung, émpidakgomsin olo luposubekto mang ngolukké Muhura dikolo, émpigalok, so apin doko so luposudung kubona, émpai luposu kubona. Gutei team sé hero dak sé ngolukké. Hero. Main hero dé kintu dé. Ajoy kai. Ajoy kai. Karun ngolukkém pimang, buluk mane body gai. Oh, ya, dak mane. Odokké ajjoko lute Moyat dok bikhoye. So, Moyat team lopé. Mane wish kapén gídung na. Kangkapé gídung, kapé silok gídung na. Appíng team ém all the best bidung. Jate kangkanpé cinema sé lengkup lagidak, Moyat cinema sé team sé aidak, lomna lenyé kumna madu, odokké cinema sin kapodanna lenyéku. So, Ajoy kai kolopé, odokké gutei team lopé, ngolu all the best. Aipé lagidak. Dolung tani hé bulu kato. Tanbim photo maridung. Supak ngolu Tanbi mé ngolu gamusa kokki borík supé émna. Gamusa kokki borík sé Tanbi mé. Ngolukké Tanbi bírmé mé borík sudung. Appíngé yapako. Tanbi mé sémpé borík suparung ngolu aipé mé podung. Mé podung ai. Mol kaldung ai lo, sémpé je aipé mé dilo sini. Mé ai. Ngolukké shooting arombo yébong, arombo bom yébong, odokké ngolukké Tanbi ké silo first scene dung bíkké. Silok longa so, odokké bík kalang bík bau kadung. Nolum ajjoko dekhaiyé. Shooting arombo yébo supak. Odokké la Tanbi bulu. Odokké sé dolung tani kané. Hi émdé koto. Hi. Hi, hello. Shooting arombo yébo. Shooting arombo dubo, odokké sé ngolukké Dimple bai, all the best, ayo bilang. Thank you. Odokké sé kai, ayo bilang. Odokké sé Tanvi, ayo bilang appíngé. Arombo dubo, cameraman. Ready, ready? যেতিয়া ছাৰবে আগমন লৈনে, কাইবে আগমন লৈনে, তেতিয়া অকণমান smile. মানে nolukké mépona ahi radung. Dei. Ready? Odokké sé dolung tani dé. Ready? Silent. Rolling. Rolling. Action! Bye bye. Dolung sokko okkom na mé gíta gati. Édém kaboma émna mé sul dunga. Émpigela nom kabegela silo. Ngolu okkom mébomna gíta gati. Kabo edo kan. Okkom mébom sudung na. Okkom mébom sulane gíbom sulano. Ngok gíbom suna mager. O, ngok gíbom suna mager. Gíbom dém na mitpan na du. Gíbom suna, gíbom suna. 2024 son song mane ngolukké first film mébona shooting gonna mébona paibona. Odokké first lang ohin aipé mépodung osin mane first okkai dém kabegla. Odokké sé ngolu appíngé duktoku bík ladu samun toku. Paik lo ri bad bati dé, bík bad bati dé. Odokké sé Moni. Appíng ka mane ngolu gídung kubona. Rokom dé mane oinu Tanvi buluk ladul gímento, odokké gíla dok dodo bul Tanvi bul duye botu tolo shooting ila. Odokké supak ngolu bík ladul gímén nangkol telam sopé pítak kubo, odokké so ngolu mixer sixer ém dokabona. Like, comment, share, subscribe bipénam dé mitpan yoka. Odokké. Jokolok video sé médubo, odokké bye bye.